Madi ka nga talaga makasawa, takas tamot to Google yun. Pagibiyangay mi ati, kasta nga banag. Madi ka mga lalante opinyon. No kasta ka nga talaga, lipatan ka nga gayem ko, uri patpatid ka pa ay. Ura na ti bagbagamit ta, madi ka dengdengganin. Amo mo ti balay ka, papanan na latan o da kailangan. Pingatakas chicken na ti pinagkit-kita da kanya kagaya. Madi ko mga makaungat ni donut kanyak. Oh, aperte ka masang. Ibagaman nga sa tutakan. Madi donut, kamustahan ka lang kuma? Kape nga kamustahan na kape, da sakit ka. Madi mo nga kasjay donut. Anagarod. Baka makagura ka gaming kanyak, kidim baga kidi na minsan ngal daw. Sino mo ti madi makaut yung bagam? Apino ang terramedag sa tutakan ti manaon? Han mait, yung pasensya kan adim baga ka. Pasensya. Makita da lang agmalamalang manakatugaw sa tutakan. Madi, gayam. Dimyam mo nga, nabanuga nga, nagbalsig din na minsan, so nga, dyan ako bradikal man. Han ko gamin na mo, pero aramidam, tinaldaw nga pinagbiag. Uy, kasjiti, pinagpampanuno mo kanyak. Aw mo tidakas game baga kanyam donut. Nyangawan. Durem mo nga, nagagutak ti sarili. Pinagkit-kita yung kanyak latta sa daw. Sugur dumay kito ita dumawatag ti dispensar. Nyagarte urayam, pakpakawang ka. Wang gayam, numabalin lang kuma. Gayam. May nga dengganin niya. Hapay madinang agiyimain. Sino pa yung muti, kaya na nga makigayam, no? Kasta ka mga irurumain. Madi matakas na ti pinagsasam kanya donut. Anagarte kahit mo, pakawanan ka, tapos no, ang terramedag, ibagang mga sa duta ka. Han, gayam ko. Nyati kaya mo nga ramidag tapakawanan na laan. Uray niya ibagang masong, diyan mamati ka niya mon. Baka dumteng tuman ng tel daw nga, malagip mga irurumanak manayin. Hanak nga malis ti donut, yanak di napakawanay. Dureng ka na rabi ka timasong, pati maala di kayo mga maala. Nyamo ni gayam ko, pakawanan na mo na. Nagsukir kan masong, ang tima palang kanyak. Punay ka mo donut. Na minsan na lang nga nagkamali, inlagsid na kam. Kasanumot ka, matmatanak mait. Hapay no, binaganda ka nga sa doten, madigbalo ti ugali maon. Amo ka ti sarilik masong, hanak nga, sursurwan no, nyati kahit ko nga baliwan ti ugalik. Takas ta nga ugalan. So nga madi ka makaasawa kat no kasta. Ataman ti imbagam kanyak ideng. Malagip mo, hindi na panta ka da Maria, no niya nangyari kanyam. Adulamin nga, ibagbagam, hanak mga pakibibiyangan. So kastam lat tagarudin sadot ka lang garudain, natangsit ka pa'y. Natangtangsit ka pa ya, nakaasawa ka lang ti dakaya na, kunam kala sinom. Nya ko nam, ulit man dyan bagam. Ana, tanoganak. Sige, tuloy mo masong, amukmat nga at ipaglayngam. Pasalamat ka, tagayim ka. Gayam na ka no, dati ka sa pulam. Paminsan nak pa nga pagsawan ti kasta. Ana masong, anaramidong kanyak, tanoganak. Oh, sige, tanoganak. Amom donut, ori nakasawag ti kasjay, madik ipat man nakkel. Isuati ko nam. Ori niyan tupay nga trabaho, sir-sirket. Naabdalang may pakangko di pamilyak. Tama di lang sunat gububra. Adula amin ti ammom. Madi ka nga talaga makasawa, takas tamot to Google yun. Pagibiyangay mi ati, kasta nga banag. Madi ka mga lalante opinyon. No kasta ka nga talaga, lipatan ka nga gayem ko, uri patpatid ka pa'y. Ura na ti bagbagamit ta, madi ka dengdengganin. Amo mo ti balay ka, papanan na latan o da kailangan. Suna lang orti nakabaso, suna pa tinatangsik. Si kalanggarod ti may nga tumulong, si kapit ti may babain.